200 000 сомы амалхъомдзинады райрӕзтӕн радих кодта куыстдӕттыны комитет. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ райсӕн сӕ бон уыдзӕн, куыд кусгӕ чи кӕны, ахӕм адӕм, стӕй куыст кӕмӕн нӕй, уыдон дӕр. Ӕфсады службӕ чи кӕны, уыдонӕн дӕр сӕ бон у райсын ӕххуыс. Уый фӕстӕ программӕ адӕргъвӕтин кӕндзысты, цалынмӕ адӕймаг службӕ нӕ фӕуа, уӕдмӕ. Уыцы ӕхца пайда уыдзӕн амалхъомдзинады фыццаг къахдзӕфтӕ акӕнынӕн. Фӕлӕ субсидиты руаджы нӕй бафидын кусджыты мызд ӕмӕ хаццоны аргъ. Сӕйрагдӕр домӕн та у уӕлӕмхасӕн куысты бынӕттӕ саразын. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ дих кӕнынмӕ хъавынц 103 адӕймагыл. Уый та уыдзӕн дыууын милуан сомӕй фылдӕр. Комитеты куыд зӕгъынц, афтӕмӕй райстой бирӕ курдиӕттӕ. Уый тыххӕй бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕттытӕ дӕттыны ӕмгъуыд адӕргъвӕтин кодтой дыууын ӕвдӕм апрелмӕ. На сегодняшний день Абоны бонмӕ сӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдтой 175 адӕймаджы. Ныфс дарӕм, мӕнӕ ма ацы 10 боны баззад, уыцы рӕстӕгмӕ сӕ нымӕц дыууӕ хатты кӕй фӕфылдӕр уыдзӕн, ууыл. Зынгсирвӕзтыты ныхмӕ службӕйыл сӕххӕст 100 азы. Уый фӕдыл Дзӕуджыхъӕуы цы кадджын мадзал сарӕзтой, уым ӕрыгон службӕгӕнджытӕ ард бахордтой. Уый сӕ алкӕмӕн дӕр ахсджиаг бон вӕййы. Фылдӕр сын кӕны сӕ куыстмӕ бӕрнондзинад ӕмӕ цӕттӕдзинад. Бӕрӕгбонмӕ ӕрбацыдысты зынгхуыссӕнгӕнӕн службӕйы сӕйраг управленийы ветерантӕ. Ӕрыгон специалисттӕн раарфӕ кодтой ӕмӕ сын загътой ныстуаны ныхӕстӕ. Кадджын мадзалы ма уыд ӕхсызгон цау. Службӕйы ветеран ӕмӕ кадджын хистӕр Бӕройты Солтанӕн байгом кодтой мемориалон фӕйнӕг. Бӕройты Солтан у Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы службӕйы бындурӕвӕрджытӕй иу. 93 аздзыдӕй та сси йӕ сӕргълӕууӕг. Йе мкусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Бӕройты Солтан йӕ уд ӕмӕ йӕ тыхтӕ ацы куыстӕн не вгъау кодта. Йӕ иттӕг хорз куысты тыххӕй хорзӕхгонд ӕрцыд бирӕ паддзахадон хӕрзиуджытӕй. Сӕххӕст ис 100 азы советский пожарной охраны. Мӕ мӕнӕ абон мемориальный доска байгом кӕндзыстӕм. Мӕ уыцы лӕгимӕ фӕкуыстон бирӕ азты. Кӕрӕдзи уарзтам, кӕрӕдзийӕн аргъ кодтам, афтӕ мӕ бон дзурын дӕр нӕу.